Estos sonidos se producen por un flujo sanguíneo turbulento en el corazón o en los vasos sanguíneos conectados a él como la aorta y la arteria pulmonar. Un soplo cardíaco en sí mismo no es una enfermedad, sino un signo clínico que sugiere que podría existir un problema cardíaco subyacente y necesitaría ser investigado con mayor profundidad. El cardiólogo, con el auxilio de su estetoscopio, habrá de estudiar al sonido en cuestión, diversas características para orientar su diagnóstico. Dentro de esas características destacan el sitio de máxima intensidad del soplo. También la fase del ciclo cardíaco en que se presenta el soplo, para saber si es durante la sístole, durante la diástole, o en las dos fases como ocurre en los soplos